Defed sy'n cael ei gwobrwyo fan hyn yn y sioe, ond hefyd y bugeiliad. A dyma chi un enillydd llwyddiannus iawn, Tomos Huw, o pen ciog Llangwirfon, nawr te ti. Trwy gydol yr wythnos, ti wedi bod yn gweithio'n galed yn arddangos ag ati, ac ar ddiwedd yr wythnos, ti newydd arganfod bod ti wedi ennill Cystadleuaeth y Bugail. Be mae hwnna'n ei lygu? I fod yn onest, mae hwn wedi gwneud yr wythnos i fi, fod yn hollol onest. Pen llanw o'r cyfan? Ie, yn hollol anisgwyl, effernol, ond ar ôl ennill, wy'n prowd iawn o'n hynna i feddwl bod fe dros adran y defed i gyd. So mae yna sawl Bugail yn trio am hwn bob blwyddyn. Ie, i ddod allan ar top lenni, wy'n prowd iawn i fod yn onest. Lot o waith, unwaith o'n i'n gwybod bod nhw'n rhyw jans, o'n i'n twtio a tacluso, cadw pob peth yn daclus. Brwsio, dim wedi bod yn defed ar y llawr, Do, ni'n brwsio'r cwbl i fod yn onest, ni'n siŵr bod pob peth ar ei ben. Ie, mae wedi gwneud gwaniaeth wedyn, di, mae'n rhaid. Felly beth oedd y drefn, achos yn amlwg mae'r defed yn cyfri, ond mae'n fwy na hynny, yn dweud? O, yndi. Mae'r defed yn cael ei arddangos, ond nhw'n pwysleisio sut mae'r Bugail yn mynd ati siarad efo'r pobl cyhoeddus. Os mae hwnnw'n hollol bwysig, mae sawl person yn dod yma yn gwybod dim am defed. So ti'n fodlon rhoi amser i explainio pethau a dysgu nhw sut be i wneud. Mae fe'n hollol bwysig. Nhw sy'n bwysig, nhw sy'n prynu'r cynnych ni, yndi. Ond dyna beth yw pwrpas y sioe yma. Mae'n ffenestr siop, mwyn hyrwyddo beth sydd gyda ni yma. Yn hollol, yndi. Dim jyst i ffermwyr eraill. Mae'n siop ffenest i'r pobl cyhoeddus, yn dweud. Mae nhw eisiau prynu cynnyrch, ond eto mae ffermwyr eisiau prynu'n stoc ni'n dydyn. Mae'n ffenest i'r ddau, yn dydi. Ac ar ôl cyrraedd y rhestr fer o 5, mi oedd yna gam arall i gael cyfweliad? Oedd. Gys i wybod wedyn bod fi lawr i'r 5 ola, wedyn, cyfweliad wedyn bore dydd Mercher. Just yn siarad wedyn, pwysleisio am y bryd, sut dwi'n edrych ar ôl pethau, cadw bryd, mae'n lot yn mynd annual husbandry, pethau fel un o fel arall. Siaradau trwy dydd am y bryd yn defyd. Nhw sy'n bwysig, yn dweud. A mae'r ddafad fynydd Gymreig yn bwysig iawn i ti, a chi mewn lle da fan hyn wrth ble mae'r agoriad yn dyfed? Yndi, mae'n hollol bwysig. Mae'n browd i ddeud, Lenny, bod y gymdeithas efo'r nifer mwyaf o entries erioed. Ni bron lan yn 60. So gobeithio nawr dros y 10 mlynedd nesaf allan ni cadw nifer o'i lan. Achos hon yw'r ddafad fynydd Gymreig? Ie, hollol, I fod yn onest, heb hon yn y system ddefed, hon sy'n dechrau lot o bethau yn y fe, i fod yn hollol onest. Mae'r safon o'r ddefed sydd wedi bod yn y sioe lenni yn andros o dda i chwarae teg. Y gorau wedi weld y sawl blwyddyn yma, a gorau bydd yn eitha cario ymlaen, gobeithio. Ac wrth weld yr ibannes wrth y cylch, dy o amgylch y gorlan, chi wedi cael sioe lwyddiannus rhwng popeth? Rhwng popeth, hapus iawn. Mynd nôl i Llangwirfon yn hapus iawn? Ie, gwaith parfori am y ffred. Mae'n mynd i fod sioc i'r system bod y fori, mynd nôl i'r drefn arferol yn dweud? Bydd, ond na fo, ni wrth yn bod yn neud ond dyna. Dyna pam ni yma? Dyna pam ni yma yn hollol, na, chwarae teg. Nôl am Llangwirfon? Yndi, diolch yn fawr iawn. Da iawn ti. Special, diolch yn fawr.